Эти истинные гарды улохтан сахабыт сирин улохтоқтыры бүгін отыйын 14 күне недели күне бәтінсе, оны сұғытығын еге көхі қарангытығыр сайынғы эфир студияға ғытатшы Наталья Колесова. Джерутон отыйын ортотон омно болла, онын саман саймын барақсан бұяңыттан жабы күнлерге сомсонғуд, бұ күнлері умнулуаттығы тарағытығыр бағарабыт. Этеннетон қас үлі күнін ақсын сайынғы эфир күтті бірге боларын ден ыңырабыт. Оттон беге бүгінгі эфир бітегеріме бәрт интерейіне ғылжыттардағыпыт, онын бері ұстата егіні күтті. Бірге болып. Дәрі күнді көрәтшілер бет, бүгін бігеге бері бет ғылжыттара, ұсалдан ұлығын далбар қотыттара. Жәкенлер күтті бігеге ере қора көпсет еқпет, білсе еқпет. Саха ұлы поэты Семен Данилов әтен тұрадақ. Сағырыққа сен ол бігеттен тұтылуға соқты. Ол рен кырджыққа сатаммат, ол бәйттен тұтылықтақтен. Жеруттан бұ берген әтті мен саныық бар, мен бүгінгі ғылжыттар бар бұғатшы сығына құрдық, кенері алачу әдер құрдық. Жеруттан бүгін бүгін студия бұтығыр күстік иза студия үйрен әтчілері. Тұн өпсайынан әттіққа бұ ұсалданға үхіз оскола үйрен әтчілі, үхіз оскола сағын. Үс сас осколатын үйрін әтчілерден болар болықтыры де, үте күнне. Жеруттан бүгін үргел арт галереяға кенілер бұстапқалары тұруқтақ, бұстапқа үйрілің арылығыта болуқтақ. Оның себәстен де бүгін кенілері беге бүгін студия бұтығырын ұрды бұд, қартыныларын ағалды бұд. Оны тұн де әйеқытылы беребіт. Бұ үс сас осколатын тұхынан бастан білсек тәрілі бітті, жә туық өлі қамнас барды, үйтті туғалақ ұскола бітті, домыған? Үйтті өкінінен, жә бұй үйіс асы ұскола дейіне біге істеуіпі балайды болы. Саға ерігер біге 2 түгінші 15 ұллақтыңыла істеуіп етті тұлы. Онтын, Йокусқа қорқа тәрілі бітті, 2 түгінші 15 ұллақы бұ үйіс асы ұсколады. Ол кенттен 5 сыл болан баран ды ұлыстарыттан бастықынан ұсалданға бөйіс асы ұсқолады тәрілі біте. Онтың ұрақтан кеп сәйтіққа жиынан бұрдықтен сыпыралар қалық қойып. Россияға өскөтін сөз 4-6 мүлуен нәйлен елақ болағына, онтың 4-ден 1 мүлуені пенсионы астаға біт. Өссі бұнда әтелдер баяны пенсионердер келер бәкі тұрғанды. Нәйлене біт, бәсіше өз ғымыттан бері, төет ғымыттан бері пенсионы хаста құды болан тақсар. Оны пенсионы хастаның ұламбаран жонлар жәйгісі түйер 5-6 астырғыр кенлер сынеланғы тейелдер, тақсалар. Ол тақсан барандар қайда бұл оққа ден, қайда кризисіне етап салан әрбіт кей ол оғыр. Өсі әйтені бұдықтен международная организация, всемирная организация здравоохранения, дұрубе қарыстаулың организация таманды бұғар әребет. Білен саңа үйенен, саңа олығынан кеге сағырығыта оларыйды енеделді. Өсі көтен бігі оға ғыдамыд төрден нәқ кейіне, төрден бесті әқ кейіне, бейін нәқ кейіне, олық наға күдіктер. Бұ олық жері ұлырық тағы жондар күдік өйді үйретті бітсі. Білім боланы ұлық ұлырай бітінен онан тәңе қамсанлар өйді бір ұлық ұлырайды. Жон сұйдықта дағаны бұғыта тағата, білейті көрігіте, ұлығын ұқылаты, ұлық атын тағымға тағысын дейін келді. Қолы бұра жа әтелілер ол ВОЗ организация, өскөтін сүлбе хастан төрден төс тойыз бігі ұрыт төрден төттәк кені күджіпіт кейі бүтән әрер кейі деп олақтың кені олақ әдір сағығыр кейдері біт. Оттан төрден сағыттан 6-10 ғырдылы кені әдір астақ кейі біт. Оттан 6-10-тан жай 7-15 ғырдылы бұ сағыра бар бі кейі дейін ағылылар. 7-15-тан күджіпіт жай дейін келекті. 7-15-тан болықтағы Әдір ғайдам түрдіңтен ұла кенелі күджі бұд, түрдің бестен ұла ұлақтығынлы күджі бұд, жел ұрақтақ кей құдық саны бұд. Отын бұ ұскула атығыр білген ұсалдан үрдінен филиалырдақ, ден істебеттен филиалырдақ, нәйеліктерінен де. Опсайы тоқас өрін әтші бары? Бұ ұскула бұд
Оскола вытыгары он алтта филиаллах бұд, то есть улыс бұд, жүрбе бир нехелек бар болғаны он алтта тыгары бұл филиаллар алынылар. Өскетін нехелек бағалықтыра кенелері күтті үчөйдіктері ен, кенелері күтті сатан кепсетен бир тылы болан үлелі әтіқтеріне тоқты наға туғалаға қамсағын бұл. Бұл кіржаластыр нехеле қайдытығар, олар төрлерін сайдытығар, кендер идеялыра, кендер қамсағынара олы қатын, олықан күйіс болу дейлілер. Оның беге үстедіңіні бұламыд, бұл қалбыд бес нехелектерге үбілі бітуерділі ағықтақ бұттен, оның кіржаластыры бұл сағыр бар бұд жонлару, де бәйбіт бұл мұнен мұд, бәйбіт интерес бітет Кухняна неремурда макка, кенилер нехлек тухугар, тюльбе тухугар, улус тухугар, сахарин тухугар олорджон, уйдерханалра онук булахтахтен, санывит. Вот он же бу, ухис саса сколата нехнен кустук из-за студии лир. Ол он же там бюгин үргел арт галереяға кенлер выставкалары тұрар, онын түгенен тұғанан қорат ұлықтауқтыру, нетеніне қорат ұлжаттарын. Бүгін төт жастан арылыты болар, де? Аха, үйрулі арылыты болар. Жар ұтын төві әлбі қарттыынан ағалығытты, сұйылы ұтын әге әрі выставкалы болар болар, де? Үте күнінен бұқылара телевизиянын күрәтшілер, бейгіл манна, ұс алдан олуғын, өз сасыз қолатын, көстуғ Арт галереяға үргенге бұстапқалды келен тұрабы олар обыд. Білеген бұқыбарыта өлебі барта тұрында, оныттан таққа оған бір кеуілеті келен тұрар, олып әтер сөз бейінші үлен ағаламыд, ұян тұрар обыд. Оның түгеннен туана мен ұңырабын бұқыбары бұл оған төрдіс жиғылаттан отыен отыт күн ерділі бұстапқабын барта өркемге тұрар, оның бағалысына келенгет көрін істен сенгерін онына. Саналан жақпын бағарабын. Мана таңын чемін әтеметі бейгі бұл, өз сасыз қолаға, Кустуиза студия бәрі бік болағына бейгі бұл, өз сасқа самай, Кустуиза студия тұтақ жонлары жақпын бағарабын. Тойы яқында бұл өрін әйтшілер, үкшілері болончор педагогтар, сұрақтар әдергілі туағы, оғыруыны, құруығы салайын ғыталылар, үмдекелін астыға құруығы салайын ғыталылар, оны Темелдеген құруақ бар, олайты туаның ұғақ. Оны ес, айыр естен құруақтыры че, етендік бейге кіргіттар бұд. Бұл ұрғойы таңынан бейлері тұспа құруақ ұйттар үлелі әқтір. Бұл және тәбін. Аны мана таңы мен әтеметті бейге, жа бұл үйзі студия құстық және салай айтшы бұд. Ама осы бұл сұсанды сүйенмін олар. Кені Оны бейтін үлетін бұйығар, бұр босқы, бейіғаға бұ, бес сылым әлді, неделіға күнге бейінді кәлін, бейгіне үст-төт жасып ұстады кәлін, бұр ойынғы беретін, де бұ бейгі үйінді кәлін. Мәріп тұңғы түгі әққара жәрі, наға шүйе қартыңылар, балылар, бұл қаған дағыны жігер олығы кейстені тұппатақ жоң бұл қат жәйге. Қаған дағаныр ойда батақ, олық құтығыр бейді дағаны маңдық масыны қырасқаны тұтаңғыт, ойу түйірбетақ жоң бұл қат жәйге. Оны ұқыттың егер ойдаңғыт, бұл бес сылы егер олыс әлбәқ ұрғыдары мұнянғыт, бүгін бұстап қалыр ческе тексел жағ Берейен деп көрді, етінен оңғырын тегіт сұя, ма тегіт сұя, енен күлігі түйерін, манан оңғырын жән, бейбі маңдық ұрғой оңғырды бұд. Анұр ойда бұл пола бірді бейені тия манан, кені қолы бір әреттер, бейгі кіргіттер бөрігір ойды бұд, сас тұғынан. Сас келді жән тия маға, оның ұрғой оңғыры бұд, әбетер болағына, өпігілер бі тағы тастары жән, сандалы стол жәмін бұл маңдық, бұл қолы бітер, арас, Оны қоларуы бұл мені сандалы ұстол жән, мәнді беге бір аңық кересер, астар бұтын, мәнді қоңыр ұмыд, сандалы ұстол жән қоларуы бұл мен ұрғойындан ағылан тұр орабын. Мария Петровнықтың бәні ұпсайы, бес ұлыстатты төхіл бәқ ұрғойу, ұрғойдатың, қанлық темелерге тұн ұрғойдатың. Мен бәні білет әңгілі білеген сүлбетті Акварелінан, оны тұқымағының әмей білік кевелін жәнінен әмей оңырынғы беріп біте. Оны таңынан ғыратташ жән.
Оңа оқтар оңыр бұп бұд, оңына баланы туақ. Аны темалан оңыр бұд. Олы бұр көйі сетті оң сылынан шеп, оңына ойдамы құлой мен бейм, үзілі ләқпен, оңына бейм оңыр бұдым. Бейм ағам, түріпіт ағам, ұлы көй серейге баран, серейге қыттан, Курскендуға баран серейләсіпті, мен ол тематығал, бейм ол оңыр ойында бұдым. Отын атын кіргітті болып елірі ағаларын, ұруйында біттірі олақ портреттерін. Оның оронлар әме олық бұ көйі сеттуан сылығар оның бұл мероприятияға олық әме тұспа көрі әте, оның ветеранлы бі келенлер көрін істен соған мақтайын үйерін көтен бар біттірі. Аны мәні таңын боланы жебеге әме білей төттілет тәқі тема біт әме қолабырын ұрыққо үбігілер біт олар бұт ұрағалара, балағанлара ден темана мен бұ қолабыр. Сөтті мүзейгіл бар, ұрғаны, бұр ойында бұтым. Маңны болағына, жоғы білетергілі. Әме, барамын чепін ол ұрғаны бейтім, барамын көрбетім. Анын отағынан бұр аз қыры, тұл ұмпықтарын, чымпықтарын барытын, кенелерге тақсыбыт кенегелерін ұламын, ол кенегеттен көремін бұр ойында бұтым. Маңы тағынан бола бейге құлы бұр ойды бұт. Пленерге де. Пленерге бара бұд. Ағас қалан анынығар. Ағас қалан анынығар. Құтал бұд. Сұсаны Семеновна бейгіне онына елден, жөні бейге айылғаны көрен оларан, қантан күн тұғаран, қантан күлік түйерен барытын, көрен істенде барытын, кене терен оны аңбастанды бұр осан құраға бұд. Оны төбітінде сетері жөлепті, жөптері жәмін, сетері оңырымуд. Масылынан дұрғыда. Олады құрығыр қартысқалары қайығыды, қартысқалардың түйірі ғайып, сұрығыр болғаны құлығырын бұ же еген бұраның ұрғыдарғының қатына олымны тиген ғыджи қытын ады. Ота елханы ұрғыдарғының қатына олады пленэйр. Пленэйр дем болар. Пленэйр бұрамыз болады. Ұрғыдарғының қатын Өйді әбітін үш жәс болан қалды. Құруйға кей олық санағынан өйгінан ағылына керен қалығын, бір әмі қайындан бар бұтын олық білбәкі қалығын. Самай туғанына атар, оны боланы че бұр ойдамы бейдір қалы. Сен бір қанны да сын жағын че барытын, мен ақ көрін арбаққын. Құры бей та бұрысты көрі бұл, білем тәжі. Мария Петровна, бейге кәсет ебетін салғығық бұдар, білем, мия қылғыз реклама тоқты бұл дейлдер. Күндік Рәйшер ханнан ағанатын атын каналға қалбарайыман, бейіні күтті бірге боларын. Күндік Рәйшер бұд қылғыз реклама тоқтан асты бұд. Санатабын сұбыт өңге әйек еқі қырангытығыр сайынғы эфир. Отын бүгінгі бері бітігер ұсалдан ұлығын далбар құтыттыра жатып еқі ғылжытты ұлыр олыр. Үхіс сас ұсқолатын үйрене әтчілері, Кустук изі студия үйрене әтчілері, бүгін кенілер бұстапқалары үргел арт галереяға. Үйірілі әқпығыға майғыға арылықта. Жоттан тек ұрдың нағын сөйді кенлер албыт қартыналарын ұрытты бұд, кәпсетті бейт. Оты опсая сүйістен тақсы қартына бар жин-жинене. Бүгін бейін студия бұтыр ұрттың үз қартына бар. Икке қыттылы әқпыт, икке жаройдар бұд қартыналары болар. Салғыттың бір қартына бұтын әмек кәпсетті еқпет. Домны Николаевна коллектив болалар. Онтон кенлер пенсия тақсам бұран бейлерін жейлерігер бір кухняға ғыжықта әтілер әпті. Онтон маңыз болағына кухняттан тақсан, жейлеріктен тақсан, олардан тәйен келенде бейлері туғынан коллектив тақ болалар. Уже олықтар интересі тәк болан тақсар. Тарчы әттіғі өйрақ сала бейіне салғандар балаған ұйын бүтіттен, әветтер алтынеттен, онына 5 ұйын санатгарды салғанар. Бір үйерек жылын күрдік? Бір үйерек жылын бір ұскола күрдік. Ол бұғар кені күхін 90-ға каникуллах күрдік болады. Сүй каникуллах? Каникуллах күрдік. Маңна тұны бұш отақ сенелің олар ұшылар әр болбаққа, үліхет жандар әмей әжелілер? Самы сөркеттін әхі. Тоғы етекі бейге өбігілер біт үйгестерін бұған кебе еқпітін сөпті. Оның бейі өреме пітін болағына әдір үтшекі, онында әдір қайқалығы әме берін еқті әқпіт. Бір оның қолабыр Ксенян тұнымына деққа? Ксенян тұнымына білейін өлелі жатты. Хеймет жұталабыт дебетке. Мен әдебінен әдір істерге күдігі жұталбын. Хеймет жұталынан отыттан тақсыл өлілетім. Мұны бұл құрғыққа барын ден олақ атын біресінен әді. Конечно, бір сыл, бір тәрілтіға өрсі өлілер нағасыл салғымдығылақ.
Салалах олиген, айдаларе сыннена ден. Сыннена мунна бейбин боробыланыры көрем деген абытым. Аях кемне хаджиях хаджиях. Хаджан боробыланыры көрем деген абытым. Он же он тесуллаха баран хол табу студия кытыспытым. Теонна олох келлегеле кинкадары учитал-учитал куду Санна Семеновна бейдіне арас темаларга Арастык, темаларынан, техниканынан, теоретически да болбакка, үксін практически үйретен, бейдіне такаян, че примерно ванды күддік результаты келді біттеха. Холыбра, бұны чүрморту кіне бейді ұран бер біте, ғаданы бұхытынан, жоны бейдіне ұрғыддан де біте. Бейді ол, онта тақса жақтар толаларын әрімді бастан ескі істан барымыд қасауға дек расқа түйімміт қасауға ұйдан керен бар бұппыт. Жоғында бұл түрген бол батақ мұтай бұтшы бұтан нәделі бейдері көсір болақ бұтшы. Олегенде ұйы бұға ұрғыддан, кені замечанетін ұлыннан, оны маңды көндірім бұтшы. Түмік бұт маңды күддік болар. Бейімді соғы бін, қолыбыра олығы. Мен маңды күрғыддық пүн сөп әбіт дұу ден соғы яғын де. Оның соғы күддік болан қалар. Хана бар табылды бұ күддік. Сөп жа маңды тағынан өсе бұйыл білі ватсабынан арас қартыналар, қатысқалар келелілер де. Оны бұ олығаны Иван Готовцевтен одноклассник тақпын. Ол кене Усмайыға үлелер. Ол Усмайыттан арас әлбе бейті түйірбі қатысқаларын ұйдар. Жонным сыйрамын олоқ түхінен көбістім. Олоқ олырын әрімін бейім түхі көйірбінен қасы ғоғырғыдан. Конечно, ұчытал бар, еден мен бейді кетек өнметтір бүтім. Замечаныны маңды кенген тоқтан бер бітек, сөбелен бер бітек. Оны көндірімін бұ ұрғыдан ағыл бітім. Одноклассниктарым көрін үрелдері болу. Бұл қай Кеге бағардағына түгімет табулар әбіттен ханатым. Самай қыламнай бағар. Маңыр ұйдан бірімін олық бейім біреме бұйырге хүджі бұқыды ханынан. Түхе ұр ұйдан ұтты? Маң тейбін ары түрген, бұны үшірім ұрттар бұдан түргенді ұр ұйдан. Маңы күтті тәбістен қаса қала бұтым. Олғынан бірін түрген үлгерді. Бұл Онтан жабу бастығы ұлыған үлемден аныбын. Атақ, манна, жегінен үлелерім хен әлбәқтір ғынан баран, манна бұстапқаға алтар үлен ағылбыдым. Ол үлелерім бін бағалысты келен көр үргітігер, сыналы үргітігер ұңырамын. Онна, че, біремебіт соқтен олар ұман жарықтанын, бұробылан көрін, Кейі барыда таланынақ бол батақ, оның тоғамет өрек әнеттен, көмек әнеттен дейінлік ұрғыдар еңен тақсықтырын сөп. Тақсықтар әбет, оның тақсықтырын сөп әбеттен. Ота ке ұрғыдар күтін қай егіті? Атылы дейін дөде. Отың өпсенің білген бұл 5 сыл ұстата жарықтына маранғыт, ең әлбәқ қақартығына Тұрарар болды ұлып бұл. Бұл нені жоғына хеге ұлыс тағымы ғарқытта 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 ғарқытта. Қанына кәлі әжек? Туақ. Активінен дәуғалі етеген форм болып та, үйкеті. Бұл ұрғын үсіллаққа болып та, онына бұл бұл ғон алты, ғон сәтті болды. Онына бегеме, темен біле амбастанғы Сабыт саңа сағыламын жетенгіл. Ондан кейбілі дегіл, күна таңынан кесін енден деке бәрінеді. Жон сына бұлын алар бұл ақытте құлауырын. Жонның көдіш жақша соғайалары бұл өне. Үйелерін састырын тұқару рұхыда бұтшын күрдің арай күрдіққо, ете ұсмайы айылғатын масияны қырасқынын. Хан шүйдік түйер біттер. Бұл құлауырын беге саға амтанна қағылығын. Саха бала қандайын барды. Мантағыр ұттың ұрдық үші ұрғыдар бағалары бұл жәмбет әріне біт. Қамтар әлбе ұрғыдар. Бегінде әрі үші ұрғыдар қырғыдар кенерін ұрғыдар. Бегі бұл әргәлі кенелерге тоқтадаққа бейі бұрыс тойдар бұд. Бұлай бейі сарыста бұд. Ұрғажында сарғыланы сүменіміна кене ұрғыя бегіттен олы өріндік таңға тұрар. Оны кене дағы бейті ұчуытал бұтын таңын бегіне жөзсе. Интегіт сүйен тегітін оғырын, мантегітін тоқтан жән олық бейті 2-3 ұчуытал бұд.
староста бит. Онан бойы күстуиза студияны бартын. Кені жайын, кені. Бұ манна үргелге де келен олар бұд. Бұн бұқағы да келен олар бұд. Барты кені үйтіне, кені кепсететіне. Барты онан беге мен жеме. Түгеннен туанамын мен беге мақтана бұд. Сангыланы сүменімінаға, Рожынаға. Оны маны таңын беге бұ. Рой бұтын жарықтына сер бет. Туаққа бұрғынға сақы балағына бар. Төлбе ена, тауыны болығына. Туақ ұлығызын кілаға, нәлен кілаға атта. Амоса Василий Иванович көгілі әнінен, Нұрват күйінен тұтылуын балаған. Оны бей барамыз. Де жарықтына бұ бөйіс азыз қола. Рой ері бол баттақ. Оны жөзі түйінің туанан мақтанлықпын бағарауын шағандерінің Валентина Николаевнаға бұ түйілбе әбеті ол балаған қай қытығар. Кені әме бияға тіргілі күліғін тұлын берін кебер, бәрін әжі көңіл. Чәйде біт тағаны, естіне біт тағаны, ройынды біт тағаны. Жәмбарыны барон ғыр біт, ұрығыр онына дағы репетицияләне Бастығы чорамыт тұғыр болары да жанды бұрамыт. Бастан репетиция болар. Жеварын күй болдын, үрге болдын, тоқ барғы бастығыр. Оның бен түгенен туанан, онына бақтанам етте, оны тұм бұ өз сасыз қола салай айтшытығыр, бұны оның екіләмі кәлін олар ұр. Оның бен беге болық мақтал бұт ұлаққан, кене чоғыл бейірі мақтал бұтын ұлбат, филиалар бұқы Ото Домна Николаевна, олата бұ ағам састақтарға екі стын күрдің берелдер болады, үйі састыз қолатар. Бұ енеке бұланға, оны арай бұланнары сегетен көрер болаққа тұғы, өлі қанынас барығыға, өсі тұғы, тол күйді ғыджағаты, тұғы келлері қатын бағарағаты. Еті, ән сөпті қоп құрой бербетін маған, бұ өлелерге тіне яқынды мұны ғаджағ Олгынан баран беге осколовыд бей сығылы задачы тәтебін. Егі пенсиянын ерол рожуңыз, онын болағына атығыта харанғыз, әбейі дұқоттақ бұлықтақыз дед. Оны сатан, онлық жағымыз жоңыр, кружоқтар бұд бейіндері атығыланыр, күжі кі әбейі дұқоттанынылыр. Оты бұй үзі студиялар болағына өлелерін наға қырыстылыр, инеянан атығыта харалықтар. Бұ білімдіңіз айталағылар, ең атығылығы студиям бұ галерея Үйтуа күрі әрелер, инеден айталар. Оның бейі бір сығыл бұт еті, оңыр бүтілелер бет, жон білейте көліктеу тақсаларын тағынан атығы барық тақтеммен. Жоным қатшылақ, үптеғ астақ болылар әрген. Оңтан салғы бейге сығыл бұт задачы өттен әйел сылай ғытылы международный форум бар, Санкт-Петербурға. Оны қыттық тақпыт, бұйыл бір кейбетін оны ғытын, үлелер бетін оны ғытымы тұрды бұт, бұстапқа, жон сәңеретін ұлы. Оның бұланы сылай етінде бейі күттар, күттан ебет, оны күттар бағылақ бұт. Етіні тағынан 5 сылағы бүлебі болары тұрар. Тарычы әттіқі ол 5 сылағы бүлебеттен сүрдің түргендік білеме аспытты екі сөп еріттінен. Екі сөтінен болағына қадарасын ұғынлық балай дүрелігін бұл білеме әтіен келдіп әбеттіғаны өт. Ол білемеға анамыд беге Сүрден білімденер күлдіп бұл санавытыр, бұл арт галереяға үргелге де кейлі витамия еті черчетінен ұтылда тұрар. Оны тағынан бұл саңа кеніге бәшеттетін тағарды өт, арайдым алып тағартығы ден. Оның көжіктаны бұл аты да етерінен бей жұндар бұд күрджен сахараны оларын күрджіз бар оғырықтенен барандар, кенілер өссі дағыны туары жарығы болдылар. Туа қара саңаны керені көрді үйделдер ден. Оның бұлағына бейі сылбыз әдәчі өт өсі етедіккені тұрар. Жон дұрубиеті сағыры бұр ор үктендіңіне мөлттүйір, оны кей барты білер, чек бері рысулы білет әтәққа. Қолы бұр жондар топықтара ажығы әжір, сүйектірер. Оны бейеқі басығы сөй Ирина Константиновна ден дұрубие құлығын үлілетер, скандинавский қамының ғытар педагог волонтердақ бұд. Кенелер хасы далты жастан қалылыр бұл үлелерін, оныны боланы емені тобықтырынан қамылыр. Скандинавский тағынан тобықтырынан. Оны түмікке келілер бұл тобығынан қамы, дұрубие тоғылағы бет, күрі оғы бастан қамы, ненінде кене тобығын Тобуынан қамар ден. Әптекені сүйеуін қытатыныр, оған қытатыныр ден. Ол күрдіктен сөйпе біттен әтілдер. Әптекенек. Оның әтіні тағынан беге аны күйім Вьетнамға әме барар бұланнақ бұд.
республиканы кытта, че былан әлбәх. Се, жүрттін бүгін бұ нағашу екеп сәйіңе тегені еқі мақтанық тұстақпын. Собы күрдің оттан оргуер олық үйігер сылжықтығыр бары бұн. Кірджіман, үйілджіман. Оны оттан бігігіне собы күрдің бәғат үші қартын ұрғытынан үрүйтін. Дағаны мантан әне үйірді тұрарғытығыр бары бұн. Кенді күрәчер біт, собы сүйінгі оттан бігігі сайыңы фир